Bueno, ahora vamos a cambiar la masa Valero de la Fanta porque vean cómo se mueve. Esto no está bien. Vamos a ver. Un dado de 36 milímetros. Si se alcanza a ver. No sé. Quitar la rueda. Otro dado de media estriado. Otro dado también, no me acuerdo de qué tamaño, ahorita les digo, para quitar el caliper y para poder quitar nuestra masa Valero. Vamos a empezar quitando la rueda. Yo ya lo tengo levantado. Como estas cosas tienen un capuchón, cuando las aprietan tanto se madrea el capuchón. Luego hay que sacarlo y meter el dado más pequeño. Observen lo que ha pasado con el capuchón. ¿Vieron? Eso es lo que pasa con este tipo de birlos que tienen el capuchón. Entonces el otro pedazo se queda aquí adentro. Uy, hay que meter un dado más pequeño. Es 18 milímetros, creo. Vean lo que les digo, estos capuchones se deshacen y nos dificultan mucho cuando están así de apretados quitarlos. Entonces yo les recomiendo que pongan birlos sólidos. Ahí los pueden conseguir en AutoZone y irlos cambiando, que sí están caros también.
Aquí ya volví. Ya volví esta madre. Tengo que poner la llanta para poderla trabar. La voy a trabar, le voy a poner un tubo para poder hacer más palanca. Encontré este tubillo, que es la barra de dirección de un tráiler. Ok, está. Está muy apretado. Ok, no estoy muy seguro de lo que estoy haciendo, pero lo que se me ocurre para detener esto. Muy apretados. Está muy apretado. Bueno, también ayer no pude quitar esto. Entonces, con mi pistola de impacto y la pilita que tengo yo, pues creo que no. Entonces le pedí a mi primo su pistola de impacto, pero quiero ver si cambiando esta pila mejora el desempeño, y así sí lo podría quitar con mi pistola, pero
¿sí? Era la pila. Pero en caso de que no hubiera servido, me traje el chiquitote. Ya comparen el tamaño. Hay una diferencia, pues, algo grande. Vamos a quitar los 3 tornillos que lleva aquí la masa. Mira. Esta madre no sirve, solo hay que quitar. Estos tornillos van a 75 libras-pie, los 3 que quitamos, pero yo no tengo torquímetro, entonces ahí le voy a dar al tanteo, más que no se me salga la llanta. Pero si ustedes tienen torquímetro, según la especificación van a 75 libras-pie. Ok, los de los frenos creo que van como a 20. Los birlos van a 100. Y creo que son todos los que quitamos. Pues si ustedes tienen torquímetro, ahí torquenlo bien. Esta se supone que va a 125 libras-pie, si mal no recuerdo. Entonces, pues, si tienen torquímetro que les dé eso, háganlo. Aquí le voy a dar un lleguecillo con esta. Ya. Ándale, sin disco.
Listo. Ya quedó. Frénale, frénale, frénale. Piloto.